Ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang, Martes po ngunyan, petsa 21 sa bulang kang Pebrero 2023, ini ang bareta alas 12 sin ako ang sendong tagapagbareta, Mardila, daing iba. Henot sidelines rin kulang mga bareta sa lado lokal, Gobernador Edsel Grex Lagman Ganalbay, nagpalos ng orden na gamito na ang gabos na rekursos kang probinsya tanganing mahanapan apat na personang pasero kang bubinagsak na Cessna 340A. Drop of points para sa mga rescuers sa itaas na parte kang Bulkan Mayon na establisher ng kan tactical group matapos ang ginibong aerial survey sigung kay APSIMO Chief Dr. Cedric Daep. Sa lado nasyonal, listahan ka mga taong responsable sa aberiya sa naiya kang bagong taon ay sumiter na sa Senate Committee on Public Services. Senador Grace Poe nagpatanid na posibleng maotroan na aberiya sa mga aeropuerto ka nasyon kundi aksyonan ang problema sa air traffic system. Sa ibang nasyon, medikasyon ni dating US President Jimmy Carter sa harong na sana ipagpapadagos. Sa Karawat, bangkay ni football player Christian Atsu nakahuli na sa Ghana. Yan ang headline. Ngayon sa detalles ng mga bereta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa detalles ng bareta ay pinag-ordina ni Gobernador Edsel Grex Lagman na i-full blast na o gamito ng gabos na resources kang gobyerno probinsyal tanganing mahanap na apat na pasahero kan Cessna 340A RPC 2028 na buminagsak pirang metro ang distansya halis sa bunga kang Bulkan Mayon. Sa pag-ipaguron kan DCGB News sa gobernador, sinabi kay ning day na pwedeng palawigong pa ang paghanap sa mga pasahero lalo na ang grabe na ang pag-adit asin takot kang pamilya kay ni bagay ang mga rescuers asin volunteers lalo na ngunya na nasa ikapat na aldaw na operasyon. Tinangon ni gobernador na iti-take na kang gobyerno probinsyal kan Albay asin lokal na gobyerno kang Kamalig ang joint responsibility sa operasyon dahil ang taigwanin immediate need. Mantang mantinidong search and rescue operation ang gigibuhon ngunyan dahil taday pa nahanapan lawas ka nasabing mga pasahero asin dipisil magpaluwas nin espekulasyon. Nangapuda man silagman sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP na magibagtabangan asin magtaon ng impormasyon, magpa-interview asin day na magpara paturo-turo sa sentral nindang opisina dahil sa nasa sa indang jurisdiksyon na nasabing bagay. Mantang nagpasalamat man si Lagman sa gabos na nagtarabang sa paghanap, partikular na kay Alkalde Caloy Baldo. Sinabi ng Gobernador Lagman na dahil sindatakot na i-take ang joint responsibility sa pagsasabing tama asin na papanahon ang sinang desisyon manungod sa presenteng sitwasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Matapos ang ginibong aerial assessment kasubagong aga, nakapag-establisir na nin drop-off point ang tactical group para sa mga kwalipikadong rescuers sa gigibuhon na search and rescue operation sa apat na personang sakay kan buminagsak na Cessna 340A 350 metro ang distansya halis sa crater kang Bulkan Mayon. Ina ang pinagkumpirmar ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO Chief Dr. Cedric Daep kung saan kompleto na kinakaipuan na impormasyon asin magkakaigwasinda nin modification sa plano tanganing mapadali ang paghanap sa nasabing mga persona asin magiging salbado man ini sa mga rescuers. Enot kini pigasumir na ni Daep ang gabos na critical decision making manungod sa search and rescue operation mantang sa Alkalde Caloy Baldo ang mantinidong ground commander na basado naman sa naging pag-aprobar ni Gobernador Edsel Grex Lagman sa pagsasabing dakol na oras sa nasayang kung kaya tinawanin danin talaan ng ngunya na aldaw sagod sa aga dapat na magkaiguanin output sa paghanap sa nasabing mga persona. Ipinaliwanag ni Daep na kaibanan sa mga pigases kan enot na luminayog na grupo ang oran, wind direction asin ang pisikal na struktura kan lugar dahil man sa peligrong dara kan Bulkan Mayon na sa ngunyan mantinidong nasa alert level 2.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Wala na ni Deya Ngunyan ng Energy Development Corporation sa naging desisyon ng Alcalde Caloy Baldo kang Kamaligalbay na nagsiserving ground commander kan search and rescue operation sa apat na pasayeros kan Cessna 340A na biminagsak 350 metros ang distansya halis sa Crater kan Bulkan Mayon na i-cool off muna ang paghahanap dahil man sa naging pagtugot kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na magsakat sa lokasyon kan aeroplano alagad may piglatag na kulatilya kung saan anuman ang mangyari sa mga rescuers, lokal na gobyerno ang maninimbag didi dahil sa nakaitaas pa na alert level 2 sa Bulkan Mayon. Sigon kay EDC spokesperson Eduardo Jimenez na sinda sa EDC, padagos na sa indang search rescue, tanganing mahanap ang sarong piloto, sarong crew asin duang Australiano na lunad ka nasabing eroplano. Sigon kay Jimenez, nakon ang no anubeto kang primerong aldaw kang paghanap mantinidong human anubeto kang grupo ngunya na aldaw. Nagpasalamat man si Jimenez kay Alcalde Caloy Baldo asin sa gabos na personahes kan Manila na ahensya na nagtatarabang na tanganing mahanap ang apat na persona. Mantang hinagad man ni Jimenez sa publiko na ipangadjian sa indang mga kaibanan sa trabaho na sa ibong kanagkapit ang aldaw ng pagkawara makuha mang girarinin buhay asin salbado. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Sa girari na nagpatanid si ang Philippine Coast Guard District Bicol sa mga saraday na parasira na ibitaran muna ang laot o paglawod lalo na sa mga lugar na may nakabanderang gale warning. Sinabi ni PCG Bicol spokesperson Father Eman Avila kay banan sa mga may gale warning ang mga kadagatan na sakop sa probinsya kan Camarines Norte, northern portion kang Camarines Sur, asin northern portion kang Catanduanes. Ipinaluwanag ni Father Avila na importanteng magsunod sa mga abiso na pikapaluwas kan sendang ahensya tanganing maibitaran ang mga insidente ng missing fishermen dahilan sa sitwasyon kang kadagatan. Mantang pinagorden man kan sendang pangreyon na opisina sa gabos ng mga substation sa bilog na reyon, napakasugon ang monitoring sa mga kostales na barangay tanganing waranin makalusot na parasira. Sa presente waranin na i-report na nawawarang parasira sa Bicol kung kaya nangapudan man sinda sa mga opisyales di barangay na i-monitor man ang sindang mga residentes manungod digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Sa iba pang bareta kinundinar kan 9th Infantry Spear Division asin Joint Task Force Bicolandia nangyaring pambabadilgadan kina Private John Paul C. Adalim asin Private Mark June D. Isico. Parehong aktibong miyembro kan 31st Infantry Battalion mantang ang mga ini nagsasaod sa Purok 3 Barangay Kotmon, Kamaligalbay mga alas 6:50 nin aga kasuhapon Pebrero 20. Sigon sa Spear, ang mga biktima nagsapa ni matinding tama sa sendang lawas na naging daylan kan sendang tulos na pagkagadan. Sa investigasyon, napagaraman na mantang nagsasaod sinda Private Adalim asin Private Isico, 5 armadong lalaki ang nag-abang kan sain, tulok kini ang nagbadil sa mga biktima. Sinabi ni Major General Bahaw, Commander kan 9th Infantry Spear Division asin Joint Task Force Bicolandia, na dispirado na ang mga communist terrorist group dahil sa sunod-sunod na akomplismento kan 9th Infantry Division sa Bicol kontra sa insurhensya sa riyon. Pipahidali ingunyan kan sanggunang palalawigan kan albayan implementasyon kan Republic Act 11719 o paglipat kan Bicol Regional Training and Teaching Hospital bilang sarong general asin subspecialty hospital. Sigun sa Albay Provincial Information Officer Resolution na piglatag ni Board Member Vince Baltasar, pigagad kay ni sa Gobyerno Nasyonal sa pagikan Departamento de Salud na may dali na ang implementasyon kan nasabing Akta Republika na salidahan ang BRTTH asin ngunyan Bicol Regional
Regional Hospital and Medical Center. Ang nasabing resolusyon magiging dalan tanganing masiguro ang service capacity as in service capability base man sa pangaipos in demand sa ospital. Kasabay kini magkakaigwanin dugang na fondo sa lindong kan Department of Health DOH as in maabot sa 800 and bed capacity halin sa presenting 250 kama. Tinawanin doon ni kinatawan Baltasar na sa ibong kang pagkahali kan training sa bagong pangarang kan ospital maakseptar manggiraray ini ni mga interns as in trainees. Kung babalikan Abril 29, 2022 naaprubaran ang Republic Act 11719 sa administrasyon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Nasa 500 na barangay, reproductive health officers sa probinsya kan Albay ang ipinairarom sa training as in capacity building manungod sa sendang papel na maimplementar ang localized family planning programs kang gobyerno sa probinsya kan Albay. Sinabi ni Provincial Health Office Head Dr. Estela Zenit, naging katuwang ninda sa aktibidad sa indang Population Development Division, Population Commission of POPCOM as in Department of the Interior and Local Government o DILG Bicol. Nagtaon na nasigurasyon si Dr. Senit na papakasugon ninda ang family planning training sa mga barangay sa pagsasabing dakol ng mga pamilya sa probinsya ang nadidepisilan sa sindang pangural daw na buhay dahil sa dakol sindang miyembro kang pamilya. Sigong kay Senit kamautang kini na magiya ng mga albayano kung ano ang importansya kan reproductive health care as in family planning sa sindang respetibong pamilya. Kasaropang baretang lokal, plansado na ang gigibo na on-site SIM registration kan National Telecommunications Commission Bicol sa mga munisipyo kan Santa Magdalena asin Kasiguran, Sorsogon sa maabot na Huwebes asin Biyernes. Ini ang kinumpirmar kan NTC Bicol kung saan sa Huwebes, Pebrero 23 gigibuon ang pagparehistro sa Municipal Covered Court kan Santa Magdalena mantang Pebrero 24 sa Kasiguran Gym sa Kasiguran, Sorsogon. Sigon sa NTC Bicol, kamautang kining masistiran ang mga personang nadidepisilan na mag-access sa mga links sa pagparehistro dahil sa problema sa internet connection. Mga nagagamit ng cellphone na di-keypad, mga senior citizen na siniba pa ang mga mapa-assistir ang gaypuhan sa namagdara kansen ng mga mobile phone na may SIM card asin sarong government valid ID. Mantang padagos man ang pangapudang kan NTC Bicol sa mga Bicolano na magparehistro bagaman matapos ang pinagtalaan na aldaw kan pagdatapos kini o deadline kini sa Abril 26, 2023. Primerong kabtang puyang kambareta alas 12 mga bareta nyato sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lang kayo. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nagasir sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises.
illnesses. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule as in syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tinatawagan po ng pansin ang ina at mga kamag-anakan ng batang babae na si Mary Joy Bulat, AG. Si Mary Joy ay pinanganak noong Setyembre 1, 2018 sa Caringo, Mercedes, Camarines Norte. Ang batang nabanggit po ay nasa pangangalaga ng DSWD Reception and Study Center for Children mula noong Setyembre 5, 2022. Mangyari po lamang na makipag-ugnayan sa DSWD RSCC na Siligao City at hanapin si Ginang Jocelyn A. Preregdia o si Binibining Hazel Recto o kaya tumawag sa 0919-586-6602. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, isinumiter kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa Senate Committee on Public Services ang listahan ka mga tawang responsable sa nangyaring aberya sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA kang bagong taon. Sa iyang pahayag, sinabi ni Senador Grace Poe na ang pag-abot sa incompetence o negligence sa mga responsableng individual, nagpahayag na sa iya si CAAP Director General Manuel T. Tamayo na ansaro sa pinag-leave of absence na mantang pending ang investigasyon. Alagad bako kontento si Senador Grace Poe dahil dakol dapat ang manimbag sa nasabing aberya na mga dating opisyal kan CAAP. Nagpatanid man si Senador Grace Poe na posibleng maotro ang nangyaring aberya sa mga pangenot na eropuerto ka nasyon kunday aaksyonan tulos ang problema sa air traffic system. Maski sinabi kan Department of Information and Communications Technology o DICT na daing nangyaring cyber attack o sabotay kang bagong taon, sinabi ni Poe na bako arayo ang namadali ini kan cyber o madali ini kan cyber attack dahil maluya ang sendang cyber security. Magirumduman na enot ng binasol ka nagkapirang senador si Transportation Secretary Jaime Bautista asin CAAP Chief Director General Manuel Tamayo sa nangyaring aberya sa NAIA kang bagong taon, sagod na maibalyo ang atensyon kay dating Secretary Arthur Tugade. Preparado na ang Pilipinas bilang sarong manufacturing country sa tabang ka mga dayuhan na magnegosyo. Ini ang ipinahayag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang simanal na vlog kung saan partikular kay ini na pinagunambitan ang mabungang working visit sa Japan kanakalihis na sarong simana.
Sigon sa presidente, kumpiyansa siyang sarong makusog na ekonomiya ang naghahalat sa Pilipinas dahil sa bilyon-bilyon dollars na foreign investment na naiuli gikan sa mga biyahe kini sa ibang nasyon. Padagos man ang pagiganyar kini sa mga dayuhan na negosyante para magnegosyo sa Pilipinas, asin naugma siya sa positibong pagsimbag ka mga business leaders na nakauron kini sa sayang mga biyahe sa abroad. Sinabi kang presidente na handa kita na maging manufacturing country, asin ini ang pigahagad ninda sa mga amigong nasyon na mag-invest sa mga planta, mga capital intensive investment na sindahan mabugtak nin manufacturing operations digdi sa Pilipinas para mas makapag-export ang nasyon na dakulang tabang man sa ekonomiya na maresulta sa dugang na trabaho para sa mga Filipino. Nagrekomendar ni dating Supreme Court Chief Justice Renato Puno ang pagkondukta nin Hybrid Constitutional Convention o CONCON sa pagpautob kan charter change o CHACHA. Sa ikapitong public consultation kan House Committee on Constitutional Amendments, sinabi ni Puno na magiging miyembro kan CONCON iyo ang mga elected as in appointed. Sigong kay Puno, ang hybrid model na ini pigagamit naman sa ibang mga nasyones na daing seryosong constitutional issues as in digdiman masisiguro na ang mabibilog na CONCON iyo ang independent as in competent. Binanggit ni Puno na sa tradisyonal na CONCON ang mga pwedeng mailihir iyo ang mga proxy ka mga political dynasty as in economic oligarchs, kaya dapat maigot na makilatis ang mga magiging miyembro para masiguro na sa indang isasalang-alang iyo ang nasyon. Tinawanin doon ni Puno na pagrebisar asin bako sa na pagamyandaan ang dapat gibuon sa 1997 Constitution na magayon sa nakan 80s asin 90s pero bako ng bagay ngunya na 21st century. Nagsumiter si Senador Robin Padilla kan resolusyon na nag-amendya o nag-ienganyar sa Senado na idepensa si dating Presidente Rodrigo Duterte kontra sa planong investigasyon kan International Criminal Court o ICC. Magiramduman na sinumiter ang kaparehong resolusyon sa Kamara sa panginot ni Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo sa Senate Resolution 488 na sinumiter ni Padilla. Hinagad kay ni sa Senado an unequivocal defense o daing pagduwa-duwa na idepensa ang dating presidente kontra sa anuman na investigasyon as in prosecution kan ICC. Tinawan nindo ni Padilla na igwang naggagana as in independent na judicial system ang Pilipinas dahil kaya dahil nakaipuhan sa bagiparampa o dahil nakaipuhan pang makiarampa digdi ang ICC. Sinabi ka mga senador na nagrahay naman ang peace and order ka nasyon dahil sa holistic as in whole of the nation approach ka nakaaging Duterte administration laban sa insurhensya as in pagkortar sa illegal na droga as in ini nagdaran ng pag-angat sa exports as in investment sa Pilipinas. Kaninero, sigurado na tinaawanin doon kan ICC na bubuksan ninda ang investigasyon sa war on drugs ka nakaaging gobyerno dahil bako sinda kontento as in tiwala sa investigasyon na piggibo kan nasyon. Papakasugumbakan Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG asin ang investigasyon sa may kinaraman sa mga tawong nasa likod kan pagpalusot nin produktong pang-agrikultura sa nasyon. Sigon kay PNP-CIDG Director Police Brigadier General Romeo Karamat Jr. na pig-aaram paninda ang identity ka mga ini dahil sa padagos ang pananabutahe sa ekonomiya ka nasyon. Sinabi niyang papanimbago ninda ang mga ini sa lindong kanlay. Tinawan manindoon kan opisyal naman tinidong alerto asin marikmat ang CIDG may kinaraman sa mga illegal na aktibidad arog kan smuggling. Magiramduman na kanakaaging simana maabot sa 150 billion pesos na nasabat kan sa IDG sa serya ng inspeksyon sa sendang piglansar katuwang ang Bureau of Customs sa BOC kung saan nakumpiskar ang mga tonelalang mga sibulyas, bawang, asin, iba pa. Sa ibang bareta, ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga magkakanigong ahensya di gobyerno na tabangan siyang maipautob ang pangako na iangat ang level kan pamumuhay kan namamanukaan. Isulong ang katrangkilohan sa nasyon asin pakusugon ang pangnasyon na seguridad.
Sigon ini kay Presidente Marcos sa ginibong off-taking ceremony sa Malacanang ka mga opisyalis ka National Amnesty Commission, National Anti-Poverty Commission o NAPSI, Marawi Compensation Board, Office of the Presidential Advisor on Peace Reconciliation as in Unity o OPARU. Tinawanin doon kang presidente na importante ang nasabing mga ahensya para maihatod sa publiko ang magkakanigo nindang benepisyo as in serbisyo. Sigun man kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil na sa nasabing okasyon, ipinunto ni Presidente Marcos na sa iyang o kaya sayang ang nagrarahay na dalagan kan ekonomiya kung dai ini mamamatian sa ibaba o kan namamanuan as nagkapira sana ang nagyayaman. Katakod kani sinabi ni Presidente Marcos sa NAPSI na magtarabang sa distribusyon nin yaman kan nasyon sa patas na paagi kan mantang dapat gibuhon kan OPARU ang party kani sa prosesong pangkatrangkilohan. Patutukan man kang Presidente ang Marawi Compensation Board na nakabalik na sa sendang syudad ang mga naapektaran kan Marawi siege asin dapat naman indang makuha ang kabayaran sa sinapar na pasakit dahilan sa terorismo. Nagpaabot din tabang ang national government sa mga kababayan na naapektaran kan maraot na panahon darakan pinagbiyong low pressure area o LPA shear line asin amihan. Sigong kay Office of the Civil Defense o OCD spokesperson, Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro IV, nakapagpulos ng gobyerno nin 4 milyon pesos na kantidad nin family packs para sa Region 4, 11 asin Caraga. Sa ngunyan, padagos man ang pag-arabot kan tabang ka mga manibaibang sanganing gobyerno kay banan ng OCD, Armed Forces of the Philippines o AFP, asin Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga kababayan na naapektaran kan maraot na panahon. Igwaman din mga pigibakwar na mga residentes, partikular na ang Caraga region dahil sa daing patod na pag-uran. Nagkapiraman sa mga naapektaran na pamilya, iyo ang paramientas ng unang pigibakwar asin nagdadagos kunyan sa mga evacuation center asin sindatatawan man nin ayuda arog kan pagkaon, bado, bulong asin iba pa. Kasaropang Bareta Nasyonal, formal lang ibinugtak sa blacklist kang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang 14 na mga tawo na mga dating nagmanihar kan Kidlat Fast Cash Incorporated kan Dumaguete City asin kan Tongs Money Changer kan Panglao sa Bohol dahil sa nagnegosyo sindanin money service business na daing permiso kan BSP. Sigon sa circular letter number CL 2023-13 na pinirmahan ni BSP Deputy Governor Chuchi Fonasier September 16, 2023, inaprubaran kan Monetary Board ang disqualification ng 14 tao asin dahil na sindapigdugutan pa na maglaob sa mga negosyong nasa sakop kan BSP. Blacklisted na sa BSP ang tagsadiri kan Tongs Money Changer na si Gerald Jane Yap. Blacklisted man sa BSP ang mga tagsadiri kan Kidlat Fast Cash Incorporated na sina Ernesto Ramos Oy Piching, Don T. Ramos Oy Piching, Anita S. Ramos Oy Piching, Roberto R. Ramos Oy Piching, Nicky J. Ramos, Antonio S. Ramos, Tyron T. Ramos, Willis Ramos, Cristina Ramos Oy Piching, Juan C. Reyes Ramos, Joan S. Ramos, Sally Ramos, asin Cindy Ramas, siringman si Antonio Ramas. Sa bareta niya sa ibang nasyon, sarong nasa na magpapadagos si dating US President Jimmy Carter kan sa iyang medikasyon. Sigon sa kampo kay ni na matapos ang pagluwas-laog sa ospital, nagdesisyon ang dating presidente kan Amerika na 98 anyos na ngunya na si Carter na magtinirna sana sa iyang harong sa Georgia. Pagkonsiderar na pinakangurang na nabubuhay na presidente sa istorya kan Estados Unidos matapos ang pagagadaan kan ni George W. Bush kan 2018 sa edad na 94. Dahil masyadong nailing sa publiko ang pang 39 anyos na o pang 39 taon na presidente kan Estados Unidos dahil sa COVID-19 pandemic. Taon 2015 narahay na ini sa brain cancer pero iba-ibang helang ang tuminama sa iya kan 2019.
Ini nagsairarom sa operasyon para matanggal ang pressure sa sayang utak. Dahil sa helang, nagpundo na ini sa pagturo sa Sunday School sa Maranatha Baptist Church sa Plains, Georgia. Bago maglawag sa politika, naging peanut farmer ini, asin naging US Navy Lieutenant. Nagservice siya nin sarong termino bilang gobernador kan Georgia sa irarom kan Democrats, asin naging presidente kan US po 1977 sagod 1981. Sa lado ng Karawat o sports, nakauli na sa Ghana ang bangkay kan football player na si Christian Atsu. Si Atsu dahil sinuwerte sa pagtagama o pagtama kan magnitude 7.8 na linog sa Turkey. Sigon sa Ministry of Foreign Affairs and Regional Integration o MFA kan Ghana, na nagkondukta sindanin sarong simpleng seremonyas na nag-abot sa bangkay sa Kotoka International Airport. Sinabat ni Vice President Mohamud Bawunin kan Ghana ang bangkay, asin nagkapira pang military procession. Sarong pamusong player kang Ghana Black Star football team si Atsu, asin dako ng mga fans kini anang mundo kan manutaran o mabaritaan ng insidente. Kaibanan siyang nagkawat sa Brazil World Cup kan 2014. Breakthrough! Sa satuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, reusable notebook ang pigluwas kan rocket book na makakatabang sa pagbawas kan mga papel na pigtatapok pag nagsusurat. An eco-friendly na reusable notebook iyo ang kombinasyon kan tradisyonal na pagsurat sa cloud o storage. Ang nasabing notebook asin planner pwedeng magamit giraray kaya madaling malinigan asin tulos tindang masisave ang files sa rocket book app. Istorya na iiba. Sa tayong espesyal na istorya, sarong Newfoundland o Newfoundland and Poodle Cross na ayam pigbinbid bilang pinakahalabang pirok o pilik mata sa mga ayam. Ang 6 anyos Ricocco, the new Faipu, may sukol na 17.8 cm o 7 inches na laba nin pirok. Ang record na ini, pirang beses naman na nasalidahan kan ayam hali sa maniba-ibang nasyon. Ang pinakang-enot na nakakuha kan titulo, iyo ang Golden Cocker Spaniel na si Sua kan Spain kan taon 2000 na may laba na 4 cm o 1.57 inches. Bantang ang pinakang-ultimong record holder kaining honra, iyo ang Australian Labradoodle kan Japan na si Ran na iguanin 17 cm o 6.69 inches kan taon 2014. Flashback! Pebrero 21 kan taon 1853, kanang mundag si Felix Resurrección Hidalgo, konsideradong saro sa mga matibay na Filipino painters, kaibanan sinda Juan Luna kan 19th century. Si Hidalgo ang nagkaigwa ng signifikanting papel sa Philippine history kung saan kaibanan niya sa pigbusol ni na reforma ni Dr. Jose Rizal, Marcelo del Pilar, Mariano Ponce, asin Graciano Lopez Haina. Nakuha ni Hidalgo ang silver medal sa 1884 Madrid Exposition of Fine Arts, kaibanan ang pamusong pintor na si Juan Luna na iyo nakakuha kan gintong medalya. Ginamit ni Hidalgo sa iyang panahon asin buhay sa pag-ibon ng ribo-ribong mga oil paintings, watercolor, charcoal drawing na nagpiling kan mythological asin historical landscape, seascapes, partials o portraits asin iba pa. Ang sa iyang obrang El Violinista ang nakakuha kan gold medal. Mga tugang yanapang kibilugang sa tuyang alas 12 mga bareta. Tinipon sa kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang ka na, kaiba niya sa pagsurat ka mga bareta, Angel Mustaza. Kiring man sa mga segments na sinurat ni na Cristina Milano at saka ni Nicole Gloriani. Kiring man si Talia Sandagon. Mga interns po yan kan Bicol University. Sa lado technical, kasabay niya to si Chief Ramir Tanay. Sa DCGB Social Media Department niya dyan sina Richard Astor at sin Tricia Marilitana. Hello kay Kuya King Rinaldo. Good noon partner. Listening from Newtown, Legazpi City. Tiring man si Rodeno Ropesa.
Jose Susa Lorica, asin si Wasabi San. Alright, so mga tugang, ini man po sa inyong lingkod. Mardila dahil iba, sadit sana. Pero tiyan. Thank you and God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.